Oh, ntate Maine, ngwana Chiefy, Mofokeng. Or Lord prepare me. Ha, ke a itshaba ntwena. Hey! Ai, Ha! ore hanka ka ba sekgabelo se phela Ah, ntate Maine, Mofokeng. Hey! se leng ko monate. Ah. Mme ha o ka nthusa, help me Lord Ha! to be a living sanctuary. Gore ntate Motau gore ke be le mong ko monate. Monko monate, phoka. Ha motho a batla go bona lerato a bona lerato go nna. Ah, ntate Maine. A motho a batla go bona kutlwisiso a bone kutlwisiso go nna. Chesa Mofokeng, bua. A motho a batla go bona botlhale Ha! a bo bona go nna. Amen. Ntate Motau pina ena ke rate ka pelo ya ka yohle. Ah. Gore hanka ka ba moago o sebeletsa Modimo. Ah. Gore ya re motho ha mpona ya ba o sa bona mosebetsi o motle wa Modimo. Ah, ntate wa ka. Ntate Motau moseng ha ka jeno lena ha ke bue nnete. Mruti. Ore ene ka re ne nka emela ka thoko nanego la ka jeno lena. Ah, le khale Maine. Jo. Nke ke fetse mamepe ke je dimonamona. Ah, ntate. Nane o lena le matla haholo Ntate Motau ha ke tsebe ha o ka wa sheba leqhepeng la rona. Ah. Ba ntseng ba kena ke bone le bo Australia ba teng seng gona. Re a leboa ntate Maine. Ba ntseng ba kena leqhepeng la rona ba ntseng ba lebohana ho lena. Ke a leboa ntate. Ntate Motau ntumelle le nna ke nyolohe jwale. Mona mo re buang ka lerato. Hey! Tsela eo o le tolokileng ka lona. Ruri Ntate Motau o ile wa taka setshwantsho se bonahalang. Ah, ke a leboa ntate. O tsebe ha ine mametse ditaba tsena ha di fihla. Ya ba di se di tolopa botjha dipelong tsa rona. Amen. Mme Ntate Motau taba ena ya lerato e tshwanetse e qale ho nna le wena. Hantle. Ha e qale pele kwana e qala mona. Hey! Jale wena o ikananele o ithate pele. Amen. Momamedi ya ko utlwisise nano lena ha re re o be selfish empa re re o ithate. O ikananele. O ikananele. O khotsofale ke seo Modimo o etsediseng sona. O khotsofale. Ntate Motau ne ke tla dima lentswe le ba tlwaetseng ho le sebedisa sebaeng sena sa LOVE o be content gore wena o kgotsofale ka seo leng sona. Ah, ntate Maine. Mme o ikutlwe o phethahetse ka seo leng sona. Ah, ha! Ha e mong a fitlha sebaeng sao sa bophelo e ba bona selo hore wena o ikananetse. Ntate Motau ho na le ntho nngwe eo ke kopang ho e bua o seng hona. O kile ha bana le motho e mong ene le letsatsi le leng ha a qeta ho hlapa. Hey! A qeta ho bofa tahi ya hae a apere disutu a le motle a apere di-costume a kentse di-high-heel. O na ema festereng a sheba ka ntle. Ha! Kapa ene monyako a shebe ka ntle. Phela ya nna ya dilemo tsa nna tsa tsamaya a ntsa etsa. A fihlela o fetsa monna moholo e mong ya ngata ba dilemo tse ka ba 80 a nang le metso e mene. Re monna molena ha fetsa ya ba wa mmotsa hore ho yena kam e se le nako ke fetsa mona. Ha ke feta mona ke bona o apere hantle. Oh yes. O bona o le monyako.
a ko mpolelle gore na o shebileng nako tse ding ke bona ga o tene thusiwe o shebile emefenstere o bo shebileng momamedi karabo ke ena a araba ore motho ena ore ke shebile gore na o apere jwang ke tsebe mohlomong o fetola tsele ke apereng ka yona monna mono ga mo araba a bua mantswe yana gore o ka tima nako e ngata o sheba le monyako o sheba factory a go tsamaya o lo sheba seponeng ga o qeta o ikananele Date motang ke kopa ke phete ke batlile ke etsa fuel injector ke etsa carburetor. Maine, o etsang jwang? Date motang monna moleno are tsamaya o fitlhe o itshebe seponeng o ska ba wa sheba gore na ba bang ba apere jwang o bo so o ikananela. Tshisa ha o ikananela e ba gore modimo ke a leboga ka tsohle tseo ke tseditsweng tsona. Iba o se bua mantswe yana gore modimo ke a leboga ka popego yo mphileng yona ntate motang bothata ba mona e ba ga o sa ikananele o sa ikananele bothata ba ga wena o sa ithate haleluya o ba ga o sa ithate o sa ikananele o tshwanetse o sebedise batho ba bang e le dipstick ya gago e lekanyang botlhe le bokgabane bo o nang le bona empa go bua nnete ga o tata wa sheba seponeng ya ba wena ka bona ba gago wa ikananela ntate mothong go na le mantswe a retileng ra bua ka wena nna le wena dipesolemeng tsa 130 a nang le metso e robong pesaleme 139 Pesalema 139 momamedi a koyo go yona wena ka buena o e shebe Pesalema 139 ke a leboa ntate mothong pesaleme na re kile ra bua le wena ka yona ra tseba ra ntsha dintho tse ngata ka gare go yona empa go na le mantswe ao ke a ratang ke re sekebe ra o bala ka fela o seng gona yes eba re se re ema temaneng ya 12 10 na le metso e meraro le 10 na le metso e mene moruti wa ka ba ba solfere e fela ke wena o bopile letheka laka ai maine o mpuhile popelong ya mme moruti maine maine a ska wa banna ke a itseba gore Pesalemena e matla haholo Pesalemena ke tla go wena ntate moruti ai ke tla go wena Satana ke ka re hlola gore hey a ke ka re hlola Satana o tla ba teng moyeng mona Satana e tswa ka pabusing ena ya gaso ga wana le metšhini ena ya ka ena ntate maine a fane ka molaetsa wena Friane Xuma re a leboa dineo motlonga re a bona re dutse le wena Maswedi re a bona tle gore se ngwana re dutse le wena re bua ntho e kgolo ikgotsofalle o tla thaba ska batla motho ya sa ithabeleng yena ke a o jwetsa o tlo ba le mathata a le rona jwale o tsama le motho ya sa ithabeleng o tla ikutlwa wena ya soka ba le motho ya soka kopana le motho ya soka itlama a ko shebe o shebisise hantle wena se nga dula le motho dula fatshe le yena gore ntate ha re ke re ithabele o khotsofale ke se o na leng sona ke khotsofale ke se o ke na leng sona se o modimo wa mphileng sona ithabele o tla bona le koloi e ntšha o tla e palama o tla e reka koloi o tla e reka mosadi o batla le toiletry ya hae e dule e tletse ntate ka ke chemising matsa wa tlameya o sokola toiletry le kgarebe eno ya hao eno a tlameya o sokola toiletry tshwantse e tlale ntate a kgetha ntho a e ratang soka
Whoa. Ska sokola sesepa sa o hlapa a ska sokola se wa itshasang ka sona e re kutlwe ntate Maine ke mofumana mo fikeng wa satana ke ka re hlola ntate Maine le khale o teng hape moyeng ngwaneso o teng hape ha ke tsebohile a etsala eng tswela pele ngwana ntate Chief ntate Motaung ke ne ke le mona ke re mo pesale me ha yena a bua hore modimo ke a leboha ore o ntuhile popelong ya mme hore ke a o boka ka baka la mohlolo wa popego ya ka o tala pele yena a ikananele ntate Motaung hore mesebetsi ya hao ya makatsa moya wa ka o tseba teng haholoholo jwale ntate Motaung ha o ketile wena o ikananela wena ntate Motaung o ikgotsofatsa jwale mohlang o kenang karolong ya bophelo yena ye bitswang intimacy jwale o kena e le hore wena o ikananetse pele jalo o ikananetse pele e ba jalo o kena ka lerato le sa hlokeng ho tshehetswa ka dintho tse tshwarehang ntate Maine motho ha ikananetse na ibe le o ithabela ha ithabele na ntate Motaung wa ithabela hobane ha o bone dikgahello ha o bone dikgahello tse leng ho wena ebile ha o hloke ho phethahatswa hobane o sheba ho modimo ntho lebaka le etsang hore o tle sebang se ke tsang ho bua sona hobane o a ithabela ke hore o tle le thabo sebaeng sena jwale ha o tle le thabo fela sebaeng sena o tlile o tshehetsa o tlile le ho hlomolla sebaeng sena mohlomong ho na le ya sadileng o tlile ho mohlomolla hobane wena ka bowena ba hao o ikamanetse ntate Motaung re phela tshenyo ka yona e leng hore rona ka borona ba rona nthwena ha re tshele yona nthwena ha re tshele yona nthwena re tshwanetse re tshele yona e leng ha le siyo re tsebe rena re hopotsa motho enwa ya senang yona na jwang gore re tle re ikakasitse re tshwere thabo yena re na le yona thabo yena e le ka hare ho rona re ikananetse re khotsofetse rona ka borona re ile ra itsheba ra ba ra fitla ho Psalm 139 mesebetsi ya ho imakatsa ka moya wa ka banna o tseba teng gore hai Maine ehle jwale ntate Motaung ha o so kena ba itsena ha o na ntho o tshwanye o tshabang ke kopa re ditseleng tsa Palomone o tsona ha o so kena sebaeng sena jwale o tlo monate mamepe momamedi o kgona ya dinotshi a ko ntlo ntho tse monate mahenya o so kene ka hare ho lenyalo jwale ntate Motaung a ko ntlo jwale na ditaba tsa lerato di theohela ha monate jwale o re re difileng tsa Salomone mme re ha ke di sheba hona jwale ke re sesela sa Salomone ntate Motaung re kgaolong ya bone ntate Maine ke tswa pinena a tsebe Mike o ibina jwang e etsa hore ke theole meogo ne ke kopa tswele pele a ka utlwa bohloko gore ka ipotsa hore na ha se fela se tshotse motho ka tlung a kena le petrol a kena le paraffin hore na ibe le reko mohau ha ke tsebe ntate Maine ke se ke kopane mona tswela pele ntate ntate Motaung o tlo ha kena ka tlung ena ye mong ya hore kgaolong ya bone ha re sa Salomone ha mo sheba o tlona hore e re re ye kgaolong ya bone momamedi bona
o motle thatohatsi ya ka bona o motle mahlo ao e ka a lebana kgorwana ka mora lesira la hao moriri wa hao o jwalo ka mohlapi wa dipudi tse fulang mepeng ya thaba ya khiliate kore o bapalla moriri ntate Motaung a ko ntsemantse a monate hakana how man a ko ntsemantse a monate hakana e reng ha fihla a sebetsa ntate Motaung sa re meno a hao a jalo ka mohlapi wa dinku tse kutilweng tse tswang ho hlatsuwa kaofela ha tsona hore e tswetse mafahla ao e leng ho tsona e nyupileng o re melomo ya hao e ka tshela ya karmine o re molomo wa hao o a kgahleha marama a hao e ka dipatsulo tse pedi tsa karnata ka mora lesira la hao a ko utlwe ntho tse monate tjena ntate Motaung ka nako eo o bua le motho enwa yo mo ratang o re melomo ya hao e ka tshele ya karmine molomo wa hao o a kgahleha marama hao e ka dipatsolo tse pedi tsa karanata ka mora lesira la hao molala wa hao o jwalo ka tora ya tafita e haeletsweng polokelo ya dibetsa dithebe tse sekete jo nna di fanyeilwe teng ntate Motaung o sebetsela eo a qalang ka yona o qadile hodimo ntate Motaung sefahleho mona bua ka mahlo a bua ka meno a hae ra re o buile ka meno a hae a bua ka molomo wa hae yena ga go bua ka molomo wa hae ya theoa ga ba sa bua ka molana Salomon ya ka e butle pele ke lenaneo la Makgulong butle Salomon jwale o sa theoa jwale o qadile Salomon butle pele Salomon ya ka e tlhokwa Salomon o ya ka ntate Motaung o utlwe motho ya ratang lerato ntate Maine ntate Motaung Salomon o qala moriri o theoa ka ntate Motaung a tle mahlo a motho a mahlo a tla yang bulala a shebe mahlo ha tlo a tle o molomo teng ha tlo tlalosa molomo ai Salomon ai man ai mono wa tsama molomong halala ai ntate Motaung ha tlo mo jwale o fitla mona molaleng mona jwale ha fitla molaleng ko tlwa ke letswalo gobane o tswa le menong mane o tswa sheba botle bona ba meno kore Salomon o bolela gore motho wa hae ha sokole le toothpaste ha sokole ha kope toothpaste ka next door ha kope toothpaste batho o rekelwa dintho tse wa di hlokang di tlale ka kamoreng ya be ka ke chemising a nke yena a tshware yena a founele motho a re he chomi ke felletswe tswela pele maina ntate Motaung jwale Salomon ditsela mona o makatsa ha fitla molaleng mona ha fitla molaleng mona ore jwale ngwaneso molala yana ha o jwalo ka tora ya tafita e haeleditšeng polokelo ya dibetsa o bolela gore ntate Motaung molala ona wa gae o tsitsitse a se ntho e tsamantse e kene fela ga o tla sešene ka mona e ya kwana ga o tla ntho tse itseng o ya kwana moya ga o ya kwana wa kene fela gore ntate Motaung ore molala wa gago jalo ka tora ya dafita e gaeleditsweng o reng jwale Maine ntate Motaung ga ketile o a theoa di le nna kutlabole ke makala Salomon tsela sa ngola ka yona ditsela mona e ka re dipalabala kgaolo ena ya bone molala wa hao ya bohlano ai Salomon ai Salomon jwale Maine ke re a theoa re a temaneng ya bohlano jwale ntate Motaung ne ke re tshware ntate Maine ha o ntumella ka boikokobetso jwalo ka o tswa gore ka nako enana go ne o ka ba jwang ha re ka ra lahlela sefela sena gape hanyane fela kgasong mona ya barere ntate Maine hey baba ha khona a jwale ya kena melaetsa e kena ka matlana ha isale moruti wa ka ke qeta o fumana hona jwale molaetsa o tswang mane Canada mane ba re ntate Motaung e mongwe bile ntate ke dutse le monna ka ke mo beile mona ke a mo hlalosetsa ka gore le reng ntate Motaung
re kene leratong hape o habe wa hopola re le ra tshwara 101 ona ke mosulu wa bobedi 102 Hallelujah. Hallelujah. 102 jale ntate Motaung re no Solomon ha fitla ke manang ya bohlano re tshwanetse re qetele nano lena e ba sware matswele ha o ka mafahla a mabedi a tshepe And that ne ke re tloele matswele hanyane re tla bona ba jwale o so fihlile jwale wena so fihlile jwale karankirele karamphororonti re rantarara jwale wena o so thewile a o kumaine ke ne ke ore matswele a hao e ka mafahlana tsepe a fulang haramehala ditwe ore ha o ntse go lebeletswe go phala ha letsatsi le phaleho ya meriti ore ke tla thabeng ya mmila le thoteng ya dibaka o ka temana ya bosupana re re thatohatsi ya ka o tsheba ha bo phethehile ha o se kodi ho wena ntate Maine a gore ke tshware ka mona ka phaposing ya khaso matswele a hao e ka mafahlana a tshepe a fulang harame haladitwe ha ho ntse ho lebelletswe phola ha letsatsi le phaleho ya meriti ke tla ya thabeng ya mira le thoteng ya dibano o thatohatsi ya ka botle ba hao bo phethehile ha ho sekodi wena ntate Motaung Lerato ha le kena jo ha le bone sekodi kore ntate Maine Salmon o re ho mosadi eno wa hae ha ona ntho ke belaelang ho wena ha ke no phetla cell phone ya hao ha ke na taba le cell phone ya hao ha ke no ntse ke penya petana le cell phone ya hao hobane ha ona sekodi o re o phethehile ha ko belaele ke a o thabela ke dula ka thabo le wena ai mana ehle Maine e re ko tlwele ntate Maine momamedi ka jeno ha ke tsebe ho etsala jwang ke tla molata hape ntate Maine o tsho jwalo Salmon o re o phethehile jwale Salmon o sa bapalla hole ha tloa molaleng wa theua o tla sefubeng sa moratuwa o tla sefubeng sa moratuwa ha bona ntate Maine ke re ke a moleka o ntsa e etsa jwang jwale o ke yena o ya thewa o tla matsweleng matswele wena qhiqa momamedi ke ntse ke le ka ntate Maine kwano ha ke tsebe eng ke tsang wena Thabiso re a leboa Kevin ke a leboa e re ko leboa le wena Amon Mokwena ka mona ka Motsweding ha o dutse le nna ka jeno ke a leboa ngwaneso le nna ke dule mmoho le wena tanki wena Ntabza ke na le wena ka jeno le wena hle Thule o ngotse jwalo mona e re ke kopane le Eni hallo Eni dumela o le Sedi FM ke itumetse ke humetse khotso ho seng hona e monga momamedi ya buang le rona ka jeno ke papi ke mmona papi le Lawrence Mofokeng ke ntse ke le ka ntate Maine kwano Thembelani no Zulukom le wena Felicia dumelang hle Lawrence le wena Mpho Thukwane ho le Sedi FM le wena Sibongile ke na le wena King Nets ke na le wena Amen hle baruti baka re a leboha hali ke na le wena hle Zandile khotso le wena Dlamini ke na le wena ho sengona lenanong la Makgulong e re ke le ke hape ntate Maine ke utlwa rona go tsama jwa ntate Maine ha o ka kwala fela ke tla thaba haholo hey banna hache mosadi a ska isokola toiletry itlale ka ke chemist man a itshase ka ntho a e ratang a ska sokola perfume moruti Maine ai ha o ka kwala fela hlentato ka ke tsebe ho etsala jwang ke a leboa moruti wa ka mpo o kwale ngwana mmehle taba tsena tse matla hakana ntate Motaung re ha re kwala seng hona ke mpe ke bue mantswe ya Paulus epistolong ya hae ya pele ho ba Korinte
kgaolong ya 13 temaneng ya 13 o re mme jwale tse tharo tsena di a sala tumelo tebello le lerato empa e kgolo tsona ke lerato. Hallelujah. Ha re ka ra ratana ntate Motanka phello gobane lerato le apesa di tse ngata ke tse ke le episodong ya pele ya Petros kgaolo ke ya 4 temana ke ya 8 ntate Motanka re tshwanetse lerato le tlohelle le sebetsetsa lona. Yes. Gobane lerato le na le tsela ya lona seke wa le sitisa seke wa ema ka pele le tlohelle le phalle ha monate o tlo ikwe gore na bophelo ba gago bo tla ba monate jwang ntate Motanka re seng gona pele ke etsa thapelo anke ke le bo modimo. Hallelujah. Ke le bo modimo seng gona. Amen. Ka gore ka jeno lena ke letsatsi la 15 kgweding ena ya 11 mme ntate Motanka ko sebele gobane o ngwaneso ke letsatsi leo mme wa ka tswetseng ka lona mosadimolo nkgono mamaine le boqhekung ba hae ke re modimo ha ka mmontshe meloko le meloko. Amen. E tlang ho tla o ile a re ruta hantle mohlatshipi ya o ruang a re a nna dula ntse re tshwere hantle. Amen. mme morena kgotsa mo boloke ntate ka lebitso la morena Jesu re ya leboha lenaneo la Makgulong le sebeditse Amen. ho na le malapa kgutlelanang ho na le ntate lerato le nka taolo modimo rena re ya leboha re phamisa lebitso la hao ka lebitso la morena Jesu re ya leboha ntate amen. Re leboha ntate moruti maine. Amen and amen. Mommamedi lenaneo la rona tsatsing lena le tla fella mona la Makgulong A Matala bekeng e tlang re tla be re le teng ho tla showa le wena mme ntate ka tlung ha rata perfumetseng a se ka e hloka ha o sebetsa ha modimo a o file matla a be le yona le yena a se ka sokola ntho tse wa di sebedisang tse wa hlapang ka tsona fela ha ile ka lehlakoreng la hao ha di departmenteng ya hao e be chemis atamela bekeng e tlang tlo mamela lenaneo la Makgulong A Matala modimo a o etse hantle lerato le tsowe lapeng moo le bophelong ba hao le baneng ba hao hle o fetise thabo o fetise lerato nalo amen ke tla bua bekeng e tlang.